Sympatický a skvelý spevák Tomáš Klus je na Slovensku a najmä faninky sú vo vytržení a nedočkavé. Český zlatý Slávik im dnes večer nielen naživo zaspieva, ale oni určite dúfajú, že sa s nimi odfotí, a to už o niekoľko hodín. Všetko musí byť tip-top. Pódium stavajú už niekoľko hodín. 7 hodín a dneska pokračujeme od 9. Všechny nástroje vyladili a kluci měli svý věci na místech. Tomáš odohrá a odspieva. Na prácu týmu v zákulisí však nikdy nezabúda. To ja všechno vím, to ja všechno ctím a cením. Našla som na pódiu rôzne veci. Globus, vonné sviečky, korálky, alebo aj takéto masky zvierat, ktorým chýbalo ucho. Ty máš uško a tým maskám chýba uško. No, protože to je právě ten transport a zároveň to prase, pokud mluvíme konkrétně o tom praseti, se dost nepohodlo s tím tigrem. S týmto tigrom, ktorý tiež sedí a čaká na pódiu. Třeba na pumpě nás něco osloví, třeba ten lev, jo, tak ten nás oslovil, tak jsme si ho koupili. On je to tygr vlastně, jo. Zrazu počas rozhovoru mi Tomáš na chvíľu odišiel. Prišlo mu zle. Čo ťa boli? Nosik, mám rýmičku. Napriek tomu sa na vypredaný koncert teší a dá to. Najväčšiu radosť mu robí toto. Rozdáváme ještě lidem papírky, kde můžou jiným lidem cokoliv přát, jo, a pak v jedné písni, která se jmenuje právě Přeju ti, necháváme ty papírky kolovat. A potom sme si prijali aj my dvaja navzájom. Jsem na tebe plivnu. Už asi budem mať rímu od teba, tak ty mi přeješ rímu. Přeju ti zdraví. Erika Barkolová, televízia Joj.